muda nan di tanah rantau, mano uni nan di rantau orang. Kok tadaga uni jo kampung jo korong kampung jo alaman. Tak lambe pulang ke nagari. Ingin juo mencari kampung. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di Sinar Rabab Siril Asmara. Buliet tadaga jo korong jo kampung. Jangan lupa Pak tua ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Allah dia tele anak nata oh ada pondok malang dia tele anak nata awak lamana nam larang rantau buah lapalo oh awak lamana nam la dosana oh buah oh kita lah kamu lekambang oh mangarang lakabai kok salah lama lapa nonton olah sakali koe
japui lapa olah siril asmara dari sitalai ke sitala kambanglah bunga dalam rimbo yo ado nak lalu ke katapan karano kita mengarang kabah kok salah cie jodoh maaf katoko masyarakat. Orami takaba palo bandarami de anarang dialai katara anak balai lamo silasa balai bandabue karano badan pak kamangarang kabata caca janggui kalantai asa diduya salaju lagi kami mudok te manurun buruang kalambala dapet talus sayembangan minta ampun mengarang kaba urang dak nampak didendangkan kalau jadi pak kita maramba anyui lah mumbang dari ulu tak ditupian karano badan kamangarang kaba kaba sejarah sejak dulu kok salah maafnya tolong rilakan gadang air di sungai landai tarandam bantu kadai nasi bakaba bukan pak cadik pandai parintang namandanga tahun kini tuan hari pagi awak babi dua lalu kalawitan jamo dia anak balai lamo pelang balai 2-3 jatuhlah daun dinantengi seria bicarito masuk kabak mulai to jalankan to sabui kejadian pak di daerah Bangko apa nama judul curito duduk bakang alue ditarali labasi
Oto sabwe tampe kejadian terjadi di daerah Bangkok daerah Lawe. Di mana daerah Bangkonyo kejadian di Pasar Baru iyo nagari Pasar Baru. Terjadi di Pasar Baru daerah Bangkok di sinan tempat kejadian itu tu jalannya kabupaten ibu kotanya daerah Jambi. Di sinan kalau kau dipandang menurut sejarah diterima bapokok mengko menjadi bahasa mengko bamulo adolah asa curitanya adolah orang nambadu. Adalah orang panambadu di sinan kalau kau dipandang disabui orang nambadu. Nama orang nambadu orang badu laki bini tinggalnya di daerah Bangkok menatap di Pasar Baru. Hoto bilang namo na laki-laki sia namo na laki-laki ba namo si buyung dedi sia namo nyo nampadusi ba namo inyo sari depi tuan. Obana mau pianyo sari depi antaro dedi jo sari depi nyo baduo baturutan tinggalnya di belakang Pasar Baru awak mengontrak kanamonyo jalan sekete lorong kampar di sinan tempat tinggalnya. Awak tinggal tempat kontraan di sinan kalau kok dipandang dek lamo inyo baturutan ado barana dua orang tuan. Ado barana pak dua orang nantu anak laki-laki nang kete anak perempuan siako galajo namonyo. Siapo galajo namo si dedi namo ayahnya sari depi namo mandenyo anak nanado dua orang laki-laki anak nantuo perempuan anak nang kete. Siako galajo namonyo banana nantuo tadi iyo lainyo na laki-laki banamo si buyung Niko panggilan dari bapak si Dini namo adiknya tuan. Si Dini nyo namo adiknya tumpak di badan Niko tadi kalau nyo Niko kok dipandang iyo nyo anak nantu anggaran bau muampek tahun kalau Dini anak nang ketek sadang nyo ado di baduangan. Karajo badan dedi karajo jadi tukang ojek mau ojek di Pasar Baru onda rentalan nambah bau tuan.
Onda rentalan panambabao ba itu kalau kau dilihat indah to bilang lamo tio ari sabantu itu kadang-kadang mendapat piti kadang-kadang indah membao Hojo itu juonyo nan biaso indak disiko dopak di palamu biari baganti hari baganti pakan pencarian bertambah sande awak bertambah ho susah juo Awak bertambahnya susah jo indak to bilang lamo de inyo badan si dedi lainyo rajin berusaha yo indak to etong do lamo bana dek lamo sawak itu dek lamo bakal lamoan ho pencarian bertambah sandek kontrak rumah lah nak tiba pulau babalik dedi mau je mendangi upi Sri Depi onde abang dengan bana onde abang dengan kini dangakan bana dia paniko 2 hari lagi bang kontraan rumah lah ketibo joa kontraan kadibaye bapiti awa indah aduh bang dedi Oh mendengar kata dari bini yola dari Sari Depi dari mande dari sini koyola dari nyodini tadi oh indah to etong lamon de kandung Sari Depi jana dia menangi pulau banyak sabar Oh badan ledepi oh depi Mendengar kata di suami jawab penupi Sri Depi onde abang dengan bana dak sabar abang badan Depi kon dak sabar bojo abang lah lambe awak berpisah tapi Depi sayang kabang oh biar nak balanjo bang badan Depi biarlah awak kurang makan asal awak rukun oh bang Dedi oh asal aman bang awak rumah tangga biarlah kurang bang kita makan dan pokok anak menyusu indak talantar anak awak memandang kata rupa itu nan Depi mulai menangis aye mata menitik-nitik berdarah jatuh aye mata
Yo ala kato badan dia Sri Devi dia punya menangi ya ko jago anak kedua ko nak lalu anak awak ada ibu awak dia nan cie anak dalam badung nan cie bumbu 4 tahun ko jago kedua bayar awak mu anak jangan menangi adik abang melai bau sangau di Mabang nyolai madi aba usao ba itu kato badaninyo di malo bang depi nak kemanang awak di siko bang anak dagang indah adoro bang awak badusana awak rang dagang bang awak urang dak punyo. Kok sempat sakit siang lah bang sakit malam kok sempat sakit para lupiti bakacio awak ndak ado celengan ke dibuka piti tersimpan bang indah ado akadayo badanang awak bang Yo akadayo bang badan awak kok kadijua rumah nan tampe tinggal rumah ko bukan bang awak nan punyo awak tinggal tampe kontraan harato kabaju abang Mamandang katonyo arupo itu di sini ninyo dedi kabakaton dedi kandung Sri Devi eko cuiko banala di asusanyo di daerah Bangko teras supaya dia abang mau je ndak dapet piti do dia awak dapet do pai mau je jangan untuk kabalanjo strononda ndak dapet do paya dia teraso di badan abang ado dia abang dia nantakana kawan abang dulu dia ado pai ke Jakarta nyopai dari Bangkok samo seperjuangan yo badan abang menurut sejarah diterima nyo di Jakarta tula barasaki namun lo abang pai marantau abang ke Jakarta malia padok dia sementara karena pengalaman layado abang pandai servis ngasih di abang bisa menyerpis AC pandai lo mabean TV ko ado kulkas narusa atau berupa mesin cuci bisa nyo abang mabean sedangkan kawan abang jo abang dia nyo baraja memandang kato dari dedi jadi kok pai ke Jakarta abang mengecek ciko jadi kami di mana abang tinggal entah kepentingan kami di Bangku abang pai kami tinggal deyo nang kalama di abang sajo bang duit di duya mandang kato dari Depi onde di kandung Sri Depi dangakan bana elo ndak ketinggalan lamo do dia badan Depi kalau dapet karajo elo la jalan abang mama servis AC atau nyo servis mesin cuci abang ambil rumah kontraan abang japui Depi kabang angko dia abang japui dia Depi ka Bangko mandanga kato rupo itu jawab
panupik Sri Depi onde Bang Dedi dangabana dangakan bana lah dia paniko dangakato simaan buni dangakan kato cie-cie kok pai sorang bang abang dak boleh biar disiko samoma hati bangai biar disiko sama mati mandanga katoco itu jawaban dedi tadi ko nanda talo di badan ambo mandanga kato depi ona nambo kan dak paye malalala dak paye kemano-mano ke Jakarta mencari karajo Oko malalambo ke mama boleh juo dia depi ko bangi boleh juo Sri Depi berang ba itu kato badaninyo o mandanga kato rupo itu jawaban badaninyo onde abang dangan bana kok berang abang bang merang lamola kok bangi la mola tumpak di badan diri Depi ndak suko abang pai sorang bangai ndak suko abang do bang pai sorang kok mati awak semua mati kok lapa awak semua lapa ndak makan awak semua ndak makan ba itu kato piek Depi tadi odeknyo malam semalam itu lah tidurnya sarumahnya sekalo lalo hari siang tuan hari siang sesiang itu tumpak di badan dedi tadi lapainya mau je mengelilingi daerah Bangko onda rentalanan babao sadang mau je badaninyo di masimpang kelasona lababuni mencari sewakan namonyo mencari penumpang ojek ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamonan hari sehari itu dari paginya mau ojek lah sampai pukul 2 balik sesen alun dapet pingiti tuan Osasen alun dapet piti lun adoinyo ba dapet penumpang ba itu nasib badan dedi yo indah do bilang lamo sadang di badannya dedi tadi awak nan sadangnya duduk sadangnya duduk ladake onda pangkalan disimpangkan amonyo iyo disimpangnya pasar baru
Oh maimbau orang sekali maimbau ojek kana monyo nanyo imbau si dedi bana nyo turui di badan dedi sato nyo turui sekutiko kiro nyo pandang elo-elo kawan lamo dari si dedi banamo buyong Susanto anak rang-rangan nama olah dusun labangko anak rarana dusun bangko agak sajo di badan manto agak zinyo manto tadi setonyo pandang sekutiko otak kajui manto memandangi onde dedi dengan bana iyo koma badan diri ambo badanang manto kato dedi oh iyo ambo ma dedi onde la elok bantu ang padonam biaso kamang hilang selama nangko lado 10 tahun lah biar oh manto olah dosa 10 tahun lebih baru kini awak batamu kan itulah diang nyawa buyong dedi ambo barangke dari kampung Botuju daerah Jakarta kini menatap di Jakarta. Mangko babalik ke korong kampung mande ambonyo sedang membangun bana bubuean rumahnya ama badan mande iyo di daerah dusun Bangko. Oh mandang kato bantu itu jadi kini ambo kang bertanyo si dedi Baaki ada nangyo di pasar baru nangko mau je di pasar baru lai badan nang dapet pingiti dia. Olai badan nang dia dapet piti mandang kato rupo itu ndak elok de mantoi kita mau tadi ate onda elok ke rumah badan ambo elok di rumah mamanto badan ambo ndak jalan tarui juo tarui ke belakang pasar baru tuju jalan lorong kampar. Ndak lama ndak di jalan sampai ke rumah badan denge di sampai ke rumahnya badannya buyong dedi setelah sampai ke rumah dedi telah tak onda di laman rumah lah turun ninyo nambah duonyo tarui dedi kalabu pintu baco assalamualaikum menjawab bini dari dedi Waalaikumsalam ketopiknya depi tadi lah naik badan diri dedi naik baduo badaninyo alanyo duduk sampangaran malanyo duduknya samparan setelah duduknya samparan duduk baselonyo dilapik duduk baduo sekutiko talata aye di badan depi satu talataknya aye dua kali dicali aye talatak ndak ada do aye mani aye putih talatak dua kali minum lalai bang kato depi
Nyo minum aye pak di si dedi duo jo badan manto tangah di Bakato badan diri dedi onde dangan ladi manto Jan tersinggung londak manto de ambo mandanga kato ambo awak dari ketek sama bakawan kita seperjuangan sajak dulu mangko telata aye putih nado gulo doba itu sekali kato de di balaka galak badan manto di sinan kalau kok dipandang kau ndak ada gulo ya putih kan aye jo kato manto coy itu kato manto tadi keluar rokok di si manto mai korokok si dedi ai bakal dulu rokok nangko bekonyo awak bacarito mandanga kato bantu itu alam rokok badan di Tanga di dedi kawan boleh jale diang si dedi kok maraso susah banang di bangko ko ali-ali dulu tampe tagak tinggalan daerah bangko bau marantau samantaro ba itu kato badaninyo bakato sekalinya badannya Pak Buyong dedi namu ambo nak pemerantau raswati namu nak pai tapi kamala korantau nang kambo tuju nagari nama nang kambo pija bapiti awak seseni ndak jan piti kaung kosoto agak sajo yang mentua sosiang tibo kontrak ke rumah sebanyaknya ampe ratu ribu bapiti ndak do sesen aram kok do bapiti asarimi ndak bakepiang kok sempat kontraan sobat ndak babaye kami tahu sie dari rumah dia Kami tahu sie dari rumah mandanga kato bantu itu barulah galak badan manto. Kalau masalah beko kontraan rumah badan nang jan dedi takui pulo anggaran gak 3 bulan jo ampe bulan biar lambo membayan. Nampokok le sabatu-batu ang kandak mau banasib mo payang juambo ke Jakarta lah juambo badan ang bakarajo kodak taluk dia ang bakarajo jambo ang pandai servis AC mang pandai servis TV ang pandai servis kulkas mamangalo itu lo nang takwian ambo agi bekuang Honda Cie untuk mengaliliang di Jakarta servis kulkas dengan AC di menyarpis kulkas badan buyong mandanga katoco itu ndak tawa dosa nang hati dedi dek kalau iyo asa bantu itu mantu anamu ambo paima tapi baala nasib ambo aba itu sekali ketuenyo ambo kok kapaitan tur sado bakal tinggal di rumah kok tak ado bakal tinggal di rumah mati bini ambo nak makan mati bini anak-anak nak balanjo aba itu sekali katu dedi dek mantu ibu kasih dedi kok masalah biaya bini yang tinggal di rumah kontraan rumah ambo membayan meko ga 6 bulan ambo tinggalan piti balanjo mola barangke kajaka
Oko iyong sabatu pai ambo ambil tiket sekali ambo beko ke Barangke Sanjo ke Jakarta. Ambo ambilan tiket 2 buah ba itu kato badaninyo Barangke awak ke Jakarta coy itu kato badan manto. Komandanga kato-katonyo dari badan manto laksana ngati badan dedi mae. Omandanga kato rupo itu baru nyuimba upi Sri Depi onde dek kandung Depi dia onde Depi yamaniko kemarilah dia semua duduk bertiga awak saropo ba itu kato badaninyo. Di sinan kalau kau dilihat lah keluar badan diri Depi satu keluar badaninyo onde dia kandung Depi abang mungkin alat sama mandanga kato kawan badan abang. Oh mandanga kato dari suami menangi badan diri Depi onde abang dengan banayo bang. Oh bukannya Depi ndak namu mampalape abang bukan ndak rela badan Depi. Abang tahu juo di kami di siko anak dagang harapan gadang badan abang yo bang. Oh abang kenal laka jale pulo nampak yang susah badan Depi anak taman yo bang bake abang yo bang. Oh tumpak di badan diri Niko. Oh Niko taman yo bang bake abang. Oh kok nang ketek jo abang yo alun tahu. Oh tapi Niko bang sangat taman yo. Oh ba itu kato badaninyo. Kok sempat anak bang damam jo sakit. Akadayo badan Depi abang jauh. Oh di tanah rantau yo bang ba itu kato badan Depi tuan. Oh mencari Depi nyo alam menangi menjauh badan diri manto onde Depi ya di abang jan menangi lolei badan Depi kok pai dedi semua jo abang ndak pai malalala Depi. Oh ndak pai nyo kemano-mano nyo tu karajo jo abang kalau Epi ndak percaya iko alamat buli Epi paci. Oh kok talambe inyo bakirim iko nomor telepon badan abang buli telepon badan abang piye. Oh boleh di telepon mapi badan abang mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang bakato badan dirinya le sabananyo kau bang nomor abang le sabananyo alamat abang yo bang. Oh calik lah dia abang anak nombor 2 yo bang. Oh nanti bau mu bang sampai tahun bang. Oh nan seorang anak dalam aduang kok sempat awaknya ayah ndak ado kok sempat dah dedi ndak berkirim akan ayo bang. Oh anak Depi yo bang ba itu kato badaninyo tuan.
O kato sampai nyo amanto manjawe kota lambe inyo berkirim telepon saja dia badan abang biar abang mendagaan ba itu kato badan inyo. O kato sampai serupo itu lasana ngati badan inyo sinan bakato badan inyo Pak Buyong manto. Oh kalau iyo lay dedi ang kakapai Anta nambo babali Ambo kamabean baju siap-siap Samantala hari kepatang-patang bajawe dengan sanjo. Oh bakato dedi sekali Bau sajo lah sobat ondan angko kok lah siap baju babungkui lah sudah tiket bambi. Boleh kamari sobat balik Samo pai awak dari rumah Samo barangke badan kita meninggal rumah. Oh badan ambo sobat Mandanga katonyo rupo itu lasana ngati badaninyo sajuk di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran. Oh barangke badan diri manto tinggal ada di Pak Josri Depi 100 anak nambah 2. Onan Depi menangi dalam bilik onde nak kandung sayang jomane apa kapai berjalan jangan awal anak kandung Oh apa kapai berjalan jauh kadayo nak badan awak tinggal nak tampe kontraan apa Oh kapai merantau Oh nak kandung Tumpak di badan buyong dadi lah nyo ambil baju nan elok masukan ke atas baju tadi. Otak letak di tas baju nan kanyo bau. Dek lah nampak baju sudah masuk tas elok-elok. Nyo ambil tangan suami. Onde abang sayang jo Depi. Onde abang apa sini ko. Oh duduklah dulu bang badan abang dengan kato badan Depi. Oh nana abang kaba jalan jauh dari Bangkok ke Jakarta. Jauh ma bang kota Jakarta. Oh banyak orang nan elok-elok pada Depi. Banyak orang nan rancak-rancak pada Depi. Oh kok sempat abang di sini dan sampai lupa abang Depi abang Dedi. Oh nan abang pai merantau abang merantau bang awak bapasan kebake abang mana bakan rak ringgit do bang yo rupiah nak minta balian galang nang gadang nak minta cincin nambah kile
Ndak bakal ndak robang subang gak sabantu, ndak minta bali baju baru, ndak bakal ndak baju dobang mode-mode. Abang merantau bang awak bepasan nak urang bang dari pungasan ke balai kaya jibanane tumbuh 3 batang. Abang karantau depi bapasan, jangan sampai abang dirantau menambah bini depi di bangko anak dangagang bang Madepi di bangko bang anak dagang, dan sampai abang nak pergi merantau, dan sampai bini abang tambahkan abang bini jual anak tinggal di bangko karena anak abang nambah 2. Nentu bang anak laki-laki nang kete anak perempuan, dan sampai kami berpicuan. Mendanga kato rupo itu nyo ambil tangan upik Sri Depi onde Depi ya di abang picayolah dia badan Depi abang iyo pai mancang hari dia Mabang iyo madi apai bau sawo abang bau sawo madi ke Jakarta indak lo abang no kababini cuawana besurang kemarayu abang le kecucino le cuawana putih jange le cua kayu nande pindah do dia kabatuka nande pindah kabaganti picayo la depi bake angabang dia Mandanga kato bantu itu jawaban badan Sri Depi Depi picayo bang bake abang ndak ado Depi ndak picayo kon ndak picayo bang badan Depi ndak bapa lape abang marah. Tahu bang Dek lama otanya kama otanya baduo sekutiko. Oh datanglah kawan dari badan dedi. Satu datang kawannya tadi telata onda di halaman lah turuninyo ate onda tuane. Oh satolah turun dari onda taruh ke labu pintu satu tiba di labu pintu baca assalamualaikum menjawab dedi sekali Waalaikumsalam kata dedi. Oh naiklah sobat badan ambola naik badan diri mantok kateruma.
badan Alala duduknya samparan bekato badan diri manto dadangan ladi dadi koma pitinya untuk rumah tinggal baik kontraan selama 6 bulan 100 piti balanjo agian kedepi kesadonyo jangan piti yang ambil pulau Omandanga ketoco itu nyuagian piti kabake depi Honam piti ala di agian naninyo tentu kekapai Yona nonda balian nampunyo sebala rumah pai lainnya nabaduho satu keturun dari rumah marato depi Joananya Tuane Oh marato la depinyo ajo anaknya onde niko anak mande onde niko anak ibu Yo pandangi apa lah nak kekapai calik lah apa badan ni ko anta nak balik nak apa awak apalah berjalan jauh Jakarta rantaunya tuju na Jakarta mana rantau kanyo tuju ala de inyo sekuti kola barangke inyo nambah 2 setok keluar dari remala buruma menangi badan upi Sri Depi Honde abang bang sayang jo Depi caliklah anak bang nambah 2 pandangi anak badan awak Jangan lupa bang abang jo Depi di siko anak dangagang bang Depi di siko bang anak dagang Kok sempat lama abang balik Abi kontrak kena 6 bulan Kama Depi Kama ngadu bangai Mencalik mande menangi yola mande badani ko bagayui anak kesidedi mencalik anak bagayui oh bagantung bake apanyo hibuatinyo badan Depi mencalik anak kakati Oh bagantuang anak ya pae
Oh katangan dedi tangan dedi Hone apa sayang joni ngiko jangan lamo apa dirantau karena dia jo kami tinggal dan merantau ya pak Oh lamo langamun de apa ngangai Nantuo ang anak labagangan tuang nananak dangalam baduang tadi manangi anak pak di baduangan lanyo ambil oa nak di depi honde abang sayang jo depi calik lah anak dalam duang abang Oh pandangi anak bang dalam baduang sayang jode pibang Konda wana lebang Ibu jodeng Ibu jo anak di badungan abang jan bang Kadayo bang kami tinggal Nantu anak bau mua bang petahun Nang kete anak di badungan Sakit Josia bang Tampe bayo Bang Dedi Nak bayar bila Abang jale bang jalan jauh sayang jode pibang mengapa anak yo bang baja manganjo padiena honde abang merantau jauh-jauh kami tinggal di daerah Bangko di Siko indah bang badusana Josia kami bang tampe bayi yo
Bang Dedi, Bang Dedi, la ilaha. Ala barangke nyo badan dedi nan bangkonyok tumala babao nantas nyo sandang elok-elok jalan baduo badan ninyo. Sa hilang-hilang nyo suami nyo pandangi nyo calik di badan Sri Depi nambah namo si Upiak Depi. Honyot pandang bana elok-elok dek nampak suami jalan cuit tu ke dalam jatuh ayam atau nak kandung oh bakato badannya diri Depi kabake anak nantuan denikoy anak ibu hojan parangai nak banyak jua awak bertiga nak tinggal di rumah ko apalah. Oh berjalanlah jangan oh nak kandung Hoinyo menangis tinggal di rumah dibilang badan diri dari dua jo mantok kawannya tadi tarui lainnya ke loket nak nyolai yo kadake loket oto tiba di loket badan inyo hari bertambah petang juho petang bajawe dengan sanjo hola naik oto badan inyo barangke inyo dari terminal Bangko Jakarta nangkanya tujuh pai oh keluar lah oto di loketnya satu keluar oto di loket marah oto ke Jakarta sedang di hati oto juga Naninyo dedi kok dipandang laibo mencari anak laibo mencari bini tapi baa mengabarkan dicoba sahur bangku anak berdua citu kontraan jo akan dibayin tuan do sobat manolong kota ndak babayi do kontraan rumah antara kakane usia badan awak ibu mencari anak tapi dek untung nanta elok dek nyukun pulo di keadaan mangko marantau kajakang hartama Mamangko marantau nyawa ke Jakarta di sinan kalau kau dipandang sedang di hati oto juho sedang duduk inyo baduo duduk di bangku kau dipandang tinggalan sedang hati oto japui badan Upiak Depi sedang di rumah jo anaknya Hai mato badarai-darai mau jan labe ai mato na
Mamau jalabeknyo aye mato sadangnya hari pak sepatang tu patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam nam biasonyo kola jam 9 nampak dia do di kamar kini bertiga oleh tinggal di bilik biasonyo aduh barampe. Anak berdua di tempat tidur ya anak duduk di bawah sedang merokok jo mengopi kini tu bana nak nampak nak tabado ibu hati Depi onde bang Dedi sayang Depi abang indah tahu dibo kami abang manjoi kami abang kasih kini abang berjalan jangan abang Makin ya bang berjalan jauh ke membuik mamang nyuati awak saja sedang anak kok dipandang lalu anak keduanya tumpak di badan Sri Depi nambah galak si Upiak Depi. Naninyo kalau kok dipandang nama tu nak nama lalu mencalik kelabu bilik mencalik ke sudi asos si Dedi aduh juo. Raso ayah anak duduk je mengopi je merokok itu deh inyo nantakan bertambah lulu hati dengepi bertambah lulunya hati Depi ona malam pak semalam itu hari bertambah malam juala tidur badan Depi yo sadangnya tidur lapa dari di kamar tiadi seto bagolek di tempat tidur tekalok badan dirinya berpikir pak sambil berpikau berpuyuh di dalam padi. Di sini lambok suara di main bau kok lapai nak kebalik lai sedang bagolek di tempat tidur sekalok lalok mimpi tiba. Raso-raso ado suami di rumah raso-raso ayah anak ado juga kandak meminta buian kopi kandak meminta air putih itu de inyo nantakana. Jagolah Depi dari lalu satunya jago dari lalu awak tersinta jago seorang ala kato badan Depi tabang mamu buang pensi-pensi inggo di tiang biduk Cino membari aro mimpi tadi awak tak cinta seorang sangajo Guru sekolah dari Solo kini lah pindah ke Maninjau majanyo tantang simpang lalang Maja jale waktu pagi yo tak kajui Depi sadang lalu raso si Dedi pak namai bau badan tersinta jago seorang bapak gui bantah batangi Tumpak di badan Dedi sadang di hati otoju
Yo ala sama Teoto menuju daerah Jakarta. Sadang jalan oto dipandang kurang minyak bertambah minyak kurang air bertambah air kok lapar supir je penumpang baranti di lapau nasi. Obat itu kalau kau dipandang maalun oto sedang jalan oto berjalan tarwejo. Oh ma Oh sedang jalan oto dipandang sedang jalan andal nyopor dari satu lape ke dua dari dua lape ke empat lape ke tiga dari tiga lape ke empat dari ampe tiba di limo tambah di limo tambah tanang ngapo tando lari nyo tanang dengadang lari 80 ado mencilok ke 100 ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kaja bakaja tonggak kilo Larava tonggak kawe tampak gambar tangkura tandonyo pak lari oto kancang nasi mandasi kasih alui buni babuni karekel jaguang buni basiwa jalan gadang buni barabak baku capi buni bagandang basarunai. Mbak itu kalau kau dipandang di sinan kalau dilihat tandonyo larinyo kancang nambah cupucuk dilancakan cukumbang putui talinyo nambah cukucing lapisan jo bak balui digati ku bantu sarasa koto baru cokasi bungka kadatang bantu lang kisau lari oto. Ba itu oto pak kavalari ndak di jalan di palamu sedang di otot pak sedang lari tinggal oto sedang coy itu oto japui badan diri depi duo jo anak sekalian cukui jo anak dalam bangaduang tuan. Ojo kue jo anaknya di badungan indah to etong lamonan sadang tinggal cuy itu maalun sajoinyo tadi awak di sini anak dagang kok tinggal tempat kontraan rumah memang laba bayi selama jangka 6 bulan. Kok sinan kalau ketolik kok rumah memang kontraan lah babaye bakas hari-hari adolo batinggan tapi sampai di mapitinan ado ada inyo depi nantakana dek karano piti sadang ado ada inyo sekutiko dapat donyo piti abi ndak manantu nyo simpan piti elo nyo balian ke cincin gak setengah mayam nyo balian ke cincin badan anak yo pak hodepi kamulai bakarajo anak dibawa kaduonyo akarajo badan nupi depi akarajo sri depi tadi dai. Homa alun karajo tangga pasa tentunya karajo nang kemungkinan karajo sekutiko mauntie bawang tuan dengan lado pai.
Menampuan bawang nyoa badaninyo sarato menampuan lado kok lado ketua wak kampung macabe ketua wak sinan kok cabe ketua orang sinan Malombo ketua wak Jawa di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana. Oh itu karajo badaninyo sedang menampuan cabe juo serato jo bawang tadi kok bawang keturang bangko barambang kato paei urang dusun tuan. O menampuan bawang karajonyo memotong-motong bawang serato menampuan lado anak dibawa keduonyo orang banyak mencari depi ibu orang mencari depi. Oh iyalah salah badan si dedi baduo anak bantu iko inyo marantau jauh-jauh saelo iko badan depi barani dedi tuan meninggalkan pae. Oh barani dedinya meninggal kok sempat tibola di dusana awak kok tibo di pamilya awak badu anaknya tinggal pajako bantu iko ruponyo iko bantu nyupi Sri Depi indak lokala dengan banyak. Oh tapi pajako yo sabatu mengantungkan duit sabatu anak basuami indak do pandai banyak tingkat tuan. Oh indah do pandai banyak tingkah maalun saja badaninyo kalau nan badannya Sri Depi tadi asado bawang di pasar asado cabe ka ditampuannya abean di badan Depi bakumpul pak padusi sama padusi bakumpul batino sama batino karajo menampuan cabe sarato mauntinyo bawang dimaka mungkin dapat piti sekilo pak baraharago. Yo kok upahnya kalau dipandang kok gaji menampuan bawang sarato maunti lado kok gadang indak gadang bana kok kete indak kete bana. Yo kok bawang kalau dilihat kok talok sekilo 100 rupiah 2 kilo lah 200 ba itu para saya Depi tuan. Ba itu para sayang Depi lado siapo nanyo tampuan bawang sia nanyo untie waktu itu sadang jaya Mansur jo tongkong sadang tanamo sadang nyojang ayala o mande. Oh di pasar baru Mansur jo tongkongnya sadang jaya bana di pesawaru inyo tokelado dan sadang tanamu ba itu kalau kau dipandang dari masa jo lado latibo dari masa jo bawang lah datang walaupun bawang dari Jawa walaupun bawang dari Medan. Yo walaupun yo cabe dari Jawa walaupun cabe dari Medan termasuk dari Curup walaupun dari Kurinci nyo mambiek kesadonyo tuane.
Oh inyo mambiaknya kasadonyo di sinan kalau kau dipandang. Oh tumpak di badan Sri Depi Tio Ari sabantu itu di makam mungkin. Oh dapat leping indak to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana maalun saja badaninyo. Oh kalau nam badaninyo tadi yo agak saja di badaninyo Tio Ari karajo bantu itu. Oh karajo maunti bawang 100 menampuan cabe untuk biaya sariang hari mai. Mau untuk biayanya sehari-hari ndak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo maalun saja badaninyo. Yo sadang coy itu lapa atau tinggal to japui badan si Dedi sadang dia te oto yuma Masadang di hatinya otoju maalun saja lah badaninyo maalun sajang hati oto badu joinyo lah buyong manto indak di jalan di palamo main dak di siko dopak di tama di palamo latibo inyo di panyubrangan satu latibo di panyubrangan alanyo kau to naik kapanan inyo lah naik pulo alanyo turun dari oto tentukan naik ate kapanan oto naik sekali nan supir tentu iyo juo. Yo sadang di hati kapagadang galak depi tabayang bangayang magalak depi nyawa tabayang-bayang galak depi marupo-rupo ba itu kalau dipandang agak saja di badaninyo. Elok-elok lah dia tinggal di rumah elok-elok nak badan tinggal jo mandi jangan sakit-sakit nak niko apa 100 adik nan di Badungan. Yo apa merantau sangat jauh tapo bilo kababang alia na Antapo bilo la nak kababalik ba itu kato badaninyo sadang di hati kapagadang. O nampak orang sedang menukung anak, sedang menimang anak di Badungan, sedang memimpiang anak berjalan. Nampak dek dia anak di rumah, menangi hati kapagadang, menitik jatuh air mata, nampak bantu anak. Nyo
ndak guna to etong lamo bana sedang di ate kapaju ukuran marokoknya ate kapala marokok ukuran minum leka minum ba itu dedi josimanto tuane oh bakato manto kasida dione de dia idang awana nan manung jantala biebana na poko ampai ka Jakarta rajin buyuang bau sao buliet tajapui oh anak kabangangko itu bana katonyo tadi disinan kalau kau dipandang natabado senang hati dedi. Oh sadang di hati kapaju bagalak-galak berdua josimanto sedang di hati kapagadang ho balam terang hati tanggo manyang taurai hati pintu ho salam ta'zim badan kita alias sakete tantang itu pae Mali seketeknya tentang itu to tinggalan badan si dedi duo jomanto ate kapa to japui badan upiak depi sadang joana nambah tinggi goma Masadang batigonyo ajo anaknyo disinan kalau dipandang onde niko anak ibu onde niko anak mande parangai nak jan banyak-banyak jan tangi talabi-labi yoko apa dirantau orang antapo bilo kababang alia na indak to bilang lamo bana yonan pagi sepagi itu hari bertambah tinggi ju hari ado pukue dua balik maningka ke pukue satu dibawa anak ke pasar ami Pai karajo untie changa be ma Mapai karajo nyo amanampuan cabe serato mauntie bawang ba itu bana badaninyo anak baduo nambah bau nancie anak dalam baduang nancie anak pandai bajalan sedang dibawa ke pasar amin ndak lama kita bilangkan latibo tampe karajo buaya nana ado sekali masuklah anak ke buaya niyo anak nang ketek tadi
Kalau nang kadang nala pandai bajalan duduk sabala badan depi karajo tampu bangawang sedang maunti-unti bawang sedang maunti-unti bawang anak menangi babuai jo ibu orang mencari upi Sri Depi nambah gala badan si Depi ibu bana orang memandangi cuy ko bana nasib Depi kalau nanurang lapa nama mandang kot tando indah nyobanan punyo kot tando indah ado suami awak sadio mabean ba itu katorang di pangasapa Maba itu katonyo arang di pasawak sedio amabean tapi baala ko mangaban pajako sadang banam punyo inyo adolo basuami kot tando awak lah jadi laki pajako kot tando awak lah jadi suami si Depi ko ndak ka bapa dia lo do karajo kare ndak ka bapa dia lo maunti bawang ndak ka papa dia menampuan lado ba itu kata orang di pasar sedang mencari upi dengepi ma Yo sadang mencari upi Depi ba itu kalau dipandangi maalun pareman tengah pasa walau nyala baranak duo tapi kok dicari bantu si Depi bantu alun baranak ba itu elo bantu Yo indah to bilang lamo banana ninyo tetap karajo maunti bawang serato menampuan lado abiarinyo sarito abiari baganti abiari baganti pangakan oh abiari baganti pakan karajo tetap maunti bawang serato menampuan cabe oh tinggal ninyo di sinan to japui badan diri dadi duo jo manto kawani inyo
zaman tonyo kawaninyo di sinan kalau kok dipandang dek sadang lamuat te kapal tiboinyo di penyubrangan di sinan kalau dilihat lah turun ninyo dari kapal naik kau to balik satola naik ate oto barangke nak nyolai menuju daerah Jakarta sadang di jalan oto tadi. Indah di jalan di Palamo jalan bertambah jauh jauh indah tak hitong simpang dape indah tak bilang simpang tinggal kaja bakaja simpang dape kaja bakaja simpang tinggal ba itu kok berjalan. Oba itu nyoto kok berjalan Ma'alun oto sedang jalan Dek lamo bakal lamuan Yo anggaran puku ampik Pak yo satangah 5 subuh Yo sampai lah oto ke Jakarta Tiba di loket rawang bangun Lah turun penumpang Olah kasadonyo turun penumpang kasadonyo nan manto jode di tadi onaninyo lah turun pulau turun badu badani satu lah turun dari oto jalan badu badaninyo dicari tompangan sekali dari nyoloket rawang bangun kama jalan nyuaran di makot tinggal badaninyo di makot tinggal ma badan manto tinggalnya di daerah Bekasi tinggalnya di daerah Bekasi itu kalau kok dipandang indah to bilang lama bana sedang di hatinya tompangan ju ndak lamoinyo sekutiko lah sampainyo ke tampek tujuan tiba di tampek badan manto turun lainnya nambah 2 tuan turun lainnya nyoa nambah 2 satu lah turun kedua indak to bilang lamu ndak paralu to etong lamu bana ma'alun saja pa badaninyo ala jalan lah keduanya cie manto cie si dedi taruh ke rumah badan manto satu tiba manto di labu rumah gadang sebantu itu oto mewahnya ada pulau kok rumah jangan disabui kok onda pun ada telata yo satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badannya ma bini manto alaikum salam kata jawab tuan
Oh mencalik bini nyopa badan mantu kironyo suami nala balik naik labang ayat rumah setola naik keduonyo basalam dedi jo bini mantu. Ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamu nak paralu to bilang balamu bana. Oh agak sajo di badan ninyo maalun sajo manto tadi alanyo duduk di kursi tangan tampai ate meja. Oh walau inyo basanang hati nan jauh nan takana Tuhan. Onan jauh nan takana di sinan kalau dilie agak sajo di badan ninyo maalun badan ninyo tadi. Bakatonyo badan si manto kabake bini badan ninyo siako namo bini manto. Oh siako namo badan bininyo aslinya orang Batawi siako namo badan ninyo banamo si upi iyam Tuhan. Oh banamo nyo asiupi iyam nyo panggil lalatibo aye nyo talata di siam seto talata aye tadi bakato badan diri manton de iyam ya di abang onde iyam bini abang ikoko kawan badan abang baru abang bao dari kampung duit di kampung susah bana. Abang bawa ke Jakarta nangko ka abang suruh bakarajo inyoko ado pengalaman nyo haliman servis mencin suci haliman servis kulkas sarato servis TV ho cukui jo AC sekalian biayanya servis keliling Tuhan. Oh biay nyo servis keliling ma itu kato inyo mandanga kato coy itu ranca mabang kato badaniam. Ode lai bakaban ranca onde iya may bini abang abean kamar untuk dedi yola kawan badan abang ba itu kato. Oh badan mantap mandanga katonyo rupo itu lah nyo abean kamar diam nyo abean kamar elok lado kamar untuk badan dedi onde bang dedi dang abana iko kamar untuk abang kamar mandi ado di dalam cukui di dalam kasadonyo mengantuk boleh baoti dua bang Oh mengantuk boleh nyoba tidur itu bana katoyam bakato badan diri manton dede dia sobat amu disiko janang takui apa paralu.
Oh mintalah saja Mandanga katonyo rupo itu lasanang hati badan dedi Ona narinyo asar itu Yo ala masuknya kebilik dalam nantas dibawa sekalian nyoba masuk bilik dalam Masa to tiba di dalam bilik dalam setelah tiba dalam kamar yo kain talatak ditampiknya katampiknya ado di lamari ado di dalam bilik dalam nyo siapkan sekali disiam yo lah bini badan manto ba itu eloknya bini manto nambah nama siopia ingiyama Manambah namanya apa siupi iam di sinan kalau dipandang agak saja di badan dedi kalau nyuangi laka mandi mengantuk nyoba lalu ba itu inyo sakutiko indak to bilang lamo bana indak guno dietong lamo Abiari nyopak sari tu abiari baganti hari bakato manto bake dedi onde dangan la di dedi onyo dedi kawan ambo nyobalian telepon ganggam cie kartunyo adolo sekalian iko mat telepon ganggam nyojo kartunyo ala tinggal memakai sajo Buek galusur hari kini buek galusur antan rumah ke rumah perseraan di mano-mano Mansonyo banamo buyong dedi servis kaliling tipi joang asima Servis kaliling nyo tipi jo ase termasuk kulkas mesin cuci ba itu bana kato inyo nyo agi bana mere elo alamat rumah 20 tertulis pak di galusurnya kanyo seraan lanyo pa banyak sekutiko Bara banyaknya dibuatnya sebanyak 50.000 Sebanyak 50.000 ajak bakaliling di Simanto mempelajari kota Jakarta dari pelosok ke pelosok simpang jalan Narakamanyo. Tiok di jalan berseraan bertempelkan bagai di kayu ado juo di rumah orang di matampe lah di seraan. Abiari baganti hari 3 hari menyeraan galusur iyo la servis ase joku kulkas
Alas-alas segelusur beseraan ado juo orang membaco tumpak di badannya diri dedi. La pandai berjalan seorang nyo keluar pakai motor nyo tu cie. Walaupun nyo simbalun ado tapi nyo motor nama bawa lain nyo lengkap motor bawa pajak duit sepion ado pakai helm badan nyo kini. Yo inyo berjalan sama seorang yo jonda di Jakarta tuane. Oh, kok alat servis siap di Honda do bawa biang sekalian cukui kunci mengunci kesadonyo. Oh, sadang inyo mengalil yang juo menunggu telepon ado ba itu badan. Oh dirilah indak disiko di palamu abiari baganti hari langganan alun ado dona dape urang mana lepon alun yuo. Yo ado harinya sekutiko leta babuni telepon tangan. Babuni handphone badan dedi kironyo orang mana lepon kandak mabeanyo kulkasnyo narusa. Di matampeknyo sekutiko wilayah Celeduk sangat tumae. Di wilayahnya Celeduk satu tumpak di badan dedi tadi biar jauh biar nyodake ate namo kawasan Jakarta di matampe nyonyo tetap tibo. Ba itu bana badan dedi barangke dedi pakai Honda barangke lah dedinyo apa ke Honda di sinan kalau dipandang sedang di hati Honda jualan Honda berjalan ju. Ndak lama do kita bilang kendek lama bakal lamuan sampai nyo ke Celeduk sangat tupai. Masa tolak sampai nyo ke Celeduk satu nyo cari alamat nama telepon bertamu sekali alamat nyo nombor rumahnya nombor 3 balik di sinan kalau kok dipandang latibo nyo dake alamat rumahnya tarui Honda lata-lata nyo tarui kalabu pintu. Baca assalamualaikum menjauhi orang ate rumah Waalaikumsalam katonan punya Waalaikumsalam kato nampunyo baru bakato nampunyo rumah koko tukang servis mesin cuci atau kulkas sekalian. Iyo bu kato badan dedi mandang ayo kato cuy itu masuk lana ayat rumah.
naik layu angai namudo ya lala naik badan denge di malala naik nyawa badan di setola naik ati rumah nama bu mesin cuci bu narusak nama bu kulkas ibu nambi naso iko komana mesin cuci ko komana kulkas ibu ba itu kato badan nyonyo calik bana di si dedi nyopareso bana elo ndak lamo dedi maben ndak lamo narusak na nyoabean nan kunggal-unggal nyopare ko ado kabel nyonan salah la nyoabean di si dedi ndak ado nambah bali do alat cie yo kulkas la elo cobi yang asopa kulkas la elo cobi aso baru nyawai mesin cuci satu nyawai mesin cuci nyokaban kabake ibu baliani ko bu alat nyona rusak disinan bakato badan ibu anggaran barana bali alatnyo mandanga katoco itu kok kadi bali bu kagalodo paling mahanyo limo bale yo mesin cuci lo baba